Bon, mi ta hopi hopi satisfecho mes awe di e kantidat grandi ku nos ta risibiendo i tambe registrashon. Ohalá nos por hasi hopi mas, mirando ku berdat situashon na Aruba pa bai skol bèk ta hopi prekario. Hopi mamanan tin mas ku un òf dos yu, tres yu, e ta hopi gastu. Dus nos tambe komo Cruz Cora ke koperá i duna nos parti manera nos tin último 10 aña ta hasiendo e. Nos ta buska si moda di hasi mas grandi ku ta posibel i no un biaha so pa bai skol bèk, pero hasiendo un par di biaha mas pa aña. Nos ta wak nesesidat i tambe bo ta trese e muchanan huntu, bo ta wak nan tambe nan forma di ta, nan ta keda asina kontentu ku tin di nan kabesa. Mi no a bai kamp e aña aki, m'a keda kas. Dus e aña aki, na momentonan aki nan tin tur kos awe pa nan por hasi. Manera bo sa, mi ta pelukero i pa aña hopi di nan ta koperá i mi tin di hasi un gradisimentu masha masha grandi pasobra e no ta fásil. Manera último añanan, nos tur hasta riba djadumingu nos ta traha. Pasobra e ta duru ku bo sa e parti di trabou aktualmente no ta un ora fiho, dus e ta un ora ku manera nan por nan ta bin, dus abo tambe ta aportá na nan. Pero nos tin di bisa ku na momento ku nos yama, hasta awe nos a haya pelukero ku a presentá i bisa: "Mi ta kla pa yuda." Si nos ta hasiendo, nos ta sigui hasiendo e parti di pañanan tambe ku nos ta partiendo, no solamente awe, nos ta parti na FCCA, tur e kompleksonan, nos a bai kaba, un par di lunanan pasá, nos ta bai na kada un di nan i nos ta hasiendo esei, nos ta sigui hasiendo. Eseinan tur ta pa yuda. I nos ke pa e pueblo i personanan akudí ora ku nos t'ei tambe, pasobra nos di Cruz Cora ta pa e pueblo nos ta traha. Nos a hasi un apelashon, manera Indra por a bisa, tur aña, nos ta hasi go to school bag i nos ta pone jeans komo e prioridat. Tambe nos ta rekordá uniformnan den bon kondishon i nos ta entregá nan na fundashonnan ku ta tuma nan pa nan por parti nan pa e skolnan. Dus Rode Kruis no ta para ketu. Keds ke nan tur kos nos tin na Rode Kruis i nos ta wak awe. Ta un dia ku no solamente nos ta kòrta kabei òf duna, tambe nos ta opservá kiko mas nos por yuda kuné. Esakinan tur ta donations nan ku nos ta risibiendo, tur kos ta donations aki na manera bo por wak kaha di bolo, tur kos ta donations nan i nos mester, nos ta hopi gradisido na tur e hendenan ku akudí. Tambe nos ta hopi hopi kontentu ku tur nos personelnan voluntario di Cruz Cora, ku no solamente awe ta presente, pero henter un siman i henter luna pa nan yuda rekoudá, buska i selekshoná pañanan tambe. Nan por akudí na Cruz Cora, nan por yama nos na Cruz Cora i nos nan ta hasi un sita i tambe na e momento ei nos ta yuda. Nos ta yudando kasi tur dia, manera ku oyentenan sa, nos tin dos basar, nos tin un basar na Playa, nos tin un basar na San Nicolas, ku ta habrí di djamars te djabièrnè tur dia di 10 or pa 2 or di atardi. I nan nos ta bende tur kos na baka flaku, nos ta bisa den pueblo, i ku e plaka ei nos tin tur loke ku nos por ambishoná kuné. Por ehèmpel, higiene pakket, paketenan ku di kuminda na momentonan di nesesidat, na momento ei nos por tene pa nos sigui yuda.